abantu once tugatoke turobisia yemo my friend bono ringo soka kurubunge ngotira iga ngotira stairs iga ngenda gochiobisi yane tata seneta naro kurusifuna kokuru mayara bwata bamura gose 15 kago kura osoro boyo yuyo soro omaete yani ngatenena taringena atenene ngako bando more timburu tiangereta amagorega lakini bono barabugo njetima iringa nekinga sawa kore bintu biyae manya bagaika intene ina ari isiko yobisi yane ebintu biri okora tokuratara na biyoga embege tobisime omuntu abantu bane bobisi no barega okabarorire denza basiekire batamire bono ondega bono sorongo baina kia abantu bari bakorete omanyete imanyete nyasaye imanyete se baroche nga enare mire pengire embugate epunduki gosekede omaete bagaeta yani chinguru chikyane kamagoeta yani idu bomanyete bintu tuaendera idu bomanyete ke mbatebye uka go togaza korwa mukaenda office ketega my friend ndigora ari to chaba abana abantu gosene jinsana aba tato mondo na charia ye idu ke ai ya yani nije digiri bagali baadaye mbahereze ngaki to soga te ngaki nane ni ntu atigeta bara igwe inche wetangura ijungo tugatoka turobisia yem muhaka wetangura my friend hakagira muromo twe e program yeyen binte byonsi byagerete bakamangana yogacha ojo koliginde dibaga in a very good way toeresane so that you understand my abantu mbale no mo karase ga ko nyoro abangira muna bari bekarase ari omuntu akubinga ikibare ko buna monta te bugune finance bill ko bori mo bori finance bill ninki kamanyeti atigara egende yo kanda hotel igoro ya finance bill ekereiga mo ahori dio koboka o se dio etamwe eskurego eta ko igoro ya abana bago ogo tikwali ka se